Breaking news, guys. This is bad news. News, guys. This is bad news. Immediately nayo kumalaiko, guys. Zinfuzi kuenda. That's not me. See, I'm doing kwazimezo. One, nkhani yabangudwa reported by Zodiac. That's the first thing. And kuna boya muntu konoko ali deputy assistant secretary wa treasure for Africa komanso Middle East. Namanganaza chuma tentani from I think IMF. Nde anabwera wakama 1 week. Zina yake mtu ndi Eric Meyer. Meyer MEYER. Eric Meyer anabwera kono wakaku 1 week kumalaiko. Wakumana ndi anthu osamboma wacheza nawo wayankha nawo. Koma chimene yankhula wanena kuti there's a bad news. Makamakaso pakufunika agent leadership and action. Imene kuyenera kuti ichitike kwambiri at all levels of government. Ma level saboma. Wangalulatu sikuru okay, sikuru ngalula komano ndi chilungamo. Komanso akuti guys ati Malawi ipange control ballooning expenditure. Panga spend kwambiri ndalama. Nde komanso akuti akuopa kuti kusogolo kuno Malawi singakwanise kukhala ndi sikwanise kupeza tranche ndikaphukusi kenaka kamene ndalama zimene zimachoka ku IMF tikuyena nayi jamu ayambapo ndi pachapo ndekuti matokutuku awawawa ayambawawa sindoziwa kusogoloka basi upedziwa yawo ija akuti Malawi sikwanisa kuti ipeze ma conditions amene ingayeneleze Malawi kuti ilandireso ndalama kuchoka ku IMF. Ndiye mukudziwa kazi zimene akufuna pacha. Ndalama zafunikira koma chimaza anza pange gwesane kwacha. Guys, mene akugwera kwacha mu guys. Mene akugwereramo igweseso kachikenaso. Guys, I mean, I don't know. Koma no iyi ndi bad news imene Eric Meyer kaya imene wabweretsa Malawi muno. Guys, IMF ichemene. Nde zikatero ma condition ena abwera panganiza kuti cholinga fa akudzozo kuti tilibe pogwira kana ngasi tinazolowera manda ndalama. Basi tinazolowera dziko lipa foundation yake ndekuti ndiongo ndalama zata IMF yanchani ndekuti ndalama zibwere tikandireso kachikena ndikuti pazafunika ma condition amene azatipatsa amene azakhaisa kuti paso ife kwambiri amalawi ife. Guys, sindufani kuwira nthawi yano komano iyo ndi news imene mafani tigawana nanu chifukwa kuti nadzowabe kuti ngani ayike mchizungu and ayike chizungu chokhima kwambiri. That's why sindona makomenti ambiri ukaona bazodi yake umona ngani akanchichewa ona comment chonchi koma ga chizungu bazodi amene amatha kuimvesesa ndochepa. Anyway, I don't know, tumapembedza chizungu kwambiri. Nkhani zi guys mfune zikhani chichewa tizimvetsesa. Ine myself ine ndi supporter chichewa. Maiko oso tukuka amauza language yawo. Ma Chinese amagusa chiro language yawo. Afama mvetsesa zinthu. Maifeyo for the tumayuza language anu akewa. That's why imazoti. Anyway, ndizabwino kuti tingodziwa. Right? Mundivese bwino. Ndizabwino kuti tidziwe chizungu chobwino. Koma osati kumachigwirisa ntchito mu zinthu zathu zimene zili zotipindula amalawi zoti timvetse nkhani tiphunzire tidziwe tizindikire
zonse maprogram onse amene azikhala mu chiyankhulo chathu ifeyo. Dziko lotukuka limagwiritsa ntchito chiyankhulo chake. Munimvetsana babo. Guys, zikomo kwambiri. Ndakuthokozani kwambiri. Panopa ndi pamene ndithu muzimvera nkhani za Mchichewa kuzichosa ku zitamba sobwino kukika Mchichewa. That's why nimati pangani subscribe, pangani like, pangani share kuti zambiri zisamakudutseni. Malawi ni cameras. Bye.